Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Pipe balaing. Raja kabu pipe plastik bagi pipe nak jong ka tengah PHE. Kemudian halum siap. Senda kalum jingkat. Nyam ka tele. Kala julor lot. Kaba kading kala kelang bah. Bat kala bamdu ya kene raja ka pelang pipe. Kene ka jingjia kala jia ka por ar bagi nak paisi. Kani ka jingklang geding user ko ha bat lapan sa mesin ya silang din macam ka kini ka jingklang pai mas injang kinong song haring ka ung basno ya pasang bantam ya kading omla le isu namad bun ki pai plastik nya kalian kador basno kala pentip sa keyboard kulit jokat na kulit ding pat kitna boarding pat kulit ya kala Kabayo penyakiran orang basno ba ap kira kai isuba ba kami ke jingklang kading kala bandai nama ke jingklang kabala jateng Haduh bentam lot kulit ding kulit ketna kulit ding haga jing trelang bat ki bosno kidang yale bentam kading kabaya dai bekani ki kulit kidang penong ya kading takit banlap ya kadaw bat kulit ding kaba banyo penyakiran ketna PHE pentit ka jingklang nang kalakot sa kahabusan na tyngka PHE. Yung kami kang gano'n eh. Inadya ni siya sa pang-aksyon. Jadi wala ko muntah eh. Wala ko muntah sa
Perlu lah aja nih. Perlu. Ini ya, harus berkalak pelit sujud. Penting ya. Bobo juga ha. Hả? Là ôn nó mene kali. Long iyo keding ta mene kin mene ba iplat. Ini kelarin plat kan minta. Oh, lại chạy cái yêu mà. Mình lại. Oh, ya chạy cái yêu. Upai. Oh, lại đây kia đâu ai? Lại đây đâu ai? Lại đây đâu ai? Lại đâu ai? Ya, đang đâu ai pendi ya keding menlip. Ha, hỏi jong hỏi. Lại đây đâu ai menlip keding? Đâu ai? Hả? Đôi dùng kli. Đôi dùng kli kan? Ai bawa pira, pak flip keding, ai bawa petau, hei, bawa petau, tu keding, pak flip keding tu, pak flip keding berkat. Jumpai kali tu kena flip dah. Đâu ai lupa ai. Aboy. Ah, Sar. Ah, labun bas ibalik ko. 80 to 85 bags. Because all these HDPE pipes ki baad nebo ahenge. Makidan nado 60 mm diameter. Then 20, 25, 40, 50 today in a row. Each in a row belong to about 340 millimeters. We can approximately it comes to that amount only 80 to 85 bags. With the and 10. So Chokira was calling the junior engineer in charge of the store. So immediately we called the police and we got the they come. And then immediately they come. And then they tried to douse the fire, but we didn't know what the cause of this fire because the fire came out from that first part only. And then came this side. And then immediately with the help of all these fire service department, you could, as you could see that we put down this fire. No, actually, this land has not been given to us by the local authority. So we cannot make a proper fencing. So actually, we have mitigated so that this land will be given to us and so that we can properly fence this land. Really good. Ha. Pun teman.